Hello everyone, Jai Masih sob ke bi, aro Isor laga morom salam apni khan sob ke di ase. Aji moi apni khan logote very important ekta kotha loi kena ahi ase. Etu ki ase koile tu, not all things needs deliverance, some things needs disciplines. Sob kotha te hoile ami khan ke deliverance nalage de, healing, deliverance nalage de. Kunba kunba kotha khan ke tu ami khan ke discipline lage. Discipline tu hunise koile tu bishi tan kotha nishina lage, but ami khan ke bishi kotha te discipline bi lage de. Too often na, besi bhag ami khan ki hoi jai koile tu, kiba dukh aise koile, kiba problem aise koile, addiction aise koile, Satan ke blame kore. "Satan to moi ke bishi dukh di ase, Satan to moi ke dukh di ase." Bible te ki koina ase koile tu, Isor jania manu khan tu Satan ke jiti kena ase koise de. We have overcome it. Ami khan jiti kena ase koise. But remember, ami khan na sob kotha te Satan tu involve nai de. Hoi, Bible te koi kena ase, Ephesians chapter 6 verse 12 say that ami khan atma laga ekta larai te ase. Every moment ami khan atma laga larai te to ase. Hoi, etu ase. Hoile bi Bible pra etu bi sikhai ase that many of our struggles come from our own choices. Ami khan laga struggles, ami khan laga dukh khan tu, ami khan laga choices, ami khan ki chuni ase, ki select kuri ase, etu pura bi ami khan laga jiban te dukh kosto khan tu ahe de. Aru sate ki ase koile tu lack of discipline, discipline na thaka karne bi ami khan dukh pai jai de. Aru sinful desires na, pap kora laga ichha khan thaka karne, James chapter 1 verse 14, 15 te koi ase tate. Ami khan temptation te gira tu hoile, nijor laga ichha thaka karne ami khan, nijor laga bia bhabna thaka karne ami khan gire koise. The truth is not everything is a demonic attack. Sachai to hoile to sob kotha to Satan prai, dusman prai ami khan ke attack kuri ase, etu nohoi de. Some things simply the consequences of our actions. Kunba kunba to hoile to ami khan nijor laga action laga ki ase koile, nijor laga chunia, nijor laga kam laga he etu hajira kobo pare de, inam khan ase, consequence ase. God's sovereign na, God's sovereign and human responsibility go hand in hand. Isor laga shakti aru etu upor te ami khan laga jimmawari bi eki logote mili kena jabo lage de. Khali Isor ke depend, khali Isor, Isor koile nohobo de. Ami khan Isor logote bi discipline, ami khan la responsible loi kena jabo lage. We can just rebuke our bad habits away. Ami khan la bia adut khan ke jabi, Jisu la naam pra, modu kha, drugs kha, sada kha, etu khan koile ami khan simply etu khedaile nohobo de. Ami khan ki ase koile to, you don't need deliverance from what you need disciplines for. Jodi ami khan ke discipline kuntu jaga te lagi ase koile to, ami khan ke deliverance na lage. Discipline laga jaga te to discipline lage, deliverance laga jaga te to deliverance lage. For example, etu ki ase koile to, apni laziness, alsi ase koile to, Isor etu alsi atma para moi ke deliverance kuri dibi koile to, Isor bi etu manu dikhi hoise ho. Discipline to nai, alsi alsi kuri thake. Eneka hobo de. Aru sate ki ase koile, if you are constantly being watching Netflix, YouTube, reels, etu te apni sai, sai, sai kena times pelai ase, aru apni la responsibility te kam nokore apni. To apni keneka age jabo na? Keneka age jabo? Aji bisi eneka ase to na, kam to nokore, khali Satan ke blame kore, time te misa misi waste kuribo, pratna kuribo, "Isor, rasta khuli dibi, rasta khuli dibi, rasta khuli dibi," nijor bi kam kuribo lage. You don't need deliverance from lust if you keep on watching content that fuel temptations. Apuni laga byabichari bhabna tu na, letra bhabna tu na, etu ene deliverance na pabo de tate pura. Jodi apuni misa misi la video khan chari bole, misa misi la content khan sabole chara nai koile to, bia bia sai thakibo aru deliverance dibi, "Isor, moi ke bia bhabna ahe, moi addict hoise, etu hoise." Apuni etu te discipline kuribo lagibo, nasabo lagibo etu na. Instead of blaming enemy na, dusman ke gali dia bodli to, taike blame kora bodli to, take ownership. Nijor laga jimmawari lobi. Nijor laga jimmawari lobole janibo lage de na. Create habits, adot khan eneka banabi, boundaries khan banabi to stop the cycles. Etu laga adot khan aru wapas nahibole nimite boundary banabi. Simana bi banabi. Ami khan Satan khela time te ki kore? "Satan, jabi, jabi, nahibi, modu kha, etu khabi." Oina khedai de. Hoilebi tai nahibole nimite boundary banai na nabanai? Aru tai manu laga ghor te ghusile, tate disturb kurile, etu karne ami kobole mon thaka tu Satan khedai ase koile to boundary banabi. Apuni kiba deliverance lagise, if you need deliverance, Apni deliverance lagi ase koile toh apni discipline bi banabi de. Get accountability for areas you are struggling. Apni kuntu area te dukh pai ase, itu laga jimmawari, itu laga hisab toh apni lobi de. Dusra te ki ase koile toh, some problems are just consequences, not attacks. Kunba kunba problem khan toh na ami khan la kam laga iname ase de. Ami khan laga choices, ami khan ki choice loi ase, itu lagai ase de. Itu toh hoile toh attack nohoi de. Itu attack nohoi. Apni bi kiba bia khai ase koile toh, itu apni khai ase. Satan para attack korise toh nohoi de. Apni nijor ichha kora karne ase. Apni jitia tak ichha kori kena na khabo, titia tak Satan bi apni logote na ahibo. Apni discipline koribi toh nohobo itu. Itu bia nokoribo apni. Example ki ase koile toh, if you eat junk food, apni bia bia saman khai, khali bazar laga itu healthy fruit diet khan tu nakhai, aru health problem ase, moi la pet bikhaise na, moi hodai koi, apni gastric bishi bikhai ase koile toh, Isor, moi ke hude, "Pastor, apni la, moi la gastric bikhai ase, pratna kuri dibi," koa time te moi koi, "Apni cha kiman khai? Apni jhal kiman khai?" Moi toh hude, "Apni tenga bishi kiman khai? Fermented saman khan kiman khai? Puchai kena rakha la saman khan kiman khai?" Etu para bi gastric ke toh aru borai do. Discipline thakibo lage. Ami khan bhal diets khan bi khabo lage na. Se, apni, ami khan laga attack, itu attack bia kha karne ami khan spiritual attack hoise, itu nohoi to. Ami khan bia choices ase, ami khan la diet te na. If your relationship is, apni la relationship to fail hoi ase koile to, manu ke blame nokoribi na, tai itu eneka ase, itu maiki eneka ase, itu mota eneka ase, itu moi la maiki, itu ene ase nakobi na. Apni la behavior bi check koribi na, apni la behavior keneka ase, toxic behavior ase neki? Khali jhagara kora laga. Apni behavior sai kena tai logot kotha korile hobo neki? Nohobo to. Na, etu karne apni la relationship problem ase koile to apni hi workout koribi. Satan ke blame nokoribi. Kile mane apni para tai ke invite koribo. Apni korile hi tai ahibo. Se, many people want breakthrough without boundaries. Besi manu breakthrough lage, healing lage, deliverance lage. Hoile bi moi to sob charibo. Aji para moi to nokoribo. Aji para moi to boundary banai ase. Moi discipline kori.